fait mes débuts au cabaret il y a 60 ans. C'était dans un petit cabaret qui se trouvait en haut des Champs-Élysées, qui s'appelait le Pussycat. Alors on commençait à 10 heures du soir et on finissait au dernier client, 4 heures, 5 heures, 6 heures du matin. Quelquefois, quand on terminait la soirée, le métro n'était pas encore ouvert. Alors moi, je rentrais chez moi, j'avais tout Paris à traverser, je rentrais à pied avec mon saxo sous le bras. 5 heures du mat, quand la ville dort encore, bouche écarlate, de la fatigue plein le corps. Il n'y a plus que cette fille en mini-jupe noire, mal sur ses quilles, qui arpente le trottoir. Et moi, je passe la tête basse, je traîne le pas, mon saxo sous le bras. Sur le trottoir, il y a les gars de la voirie, de grands types noirs qui salement s'injurient. C'est pas Harlem, seulement la rue Pigalle, et bien un thème de blues original. 10 heures du mat, quand la ville redémarre, je vire la chatte qui dort sur mon plumard. Il y a ma gonzesse qui est retournée chez sa mère. Il me vient un stress, un goût un peu amer. Voilà le soleil, j'ai pas sommeil, je reste dans les draps, mon saxo dans les bras. C'était au cabaret de la Colombe, juste après le tour de chant de M. Jean Ferrat. Et je vois arriver une jeune chanteuse, toute timide, mais mignonne, mignonne. Nous avons aussitôt beaucoup sympathisé. L'un est parti d'un côté, l'autre de l'autre, et nous nous sommes perdus de vue. Et puis dernièrement, je l'ai retrouvée. Je l'ai retrouvée et ça m'a donné l'envie de lui écrire quelques petites chansons comme ça, un petit bouquet de chansons que voici. C'est gentil d'être venu ce soir, d'être venu t'asseoir au premier rang. C'est gentil d'être venu tout seul, ta femme doit faire la gueule, c'est trop marrant. Mais dis-moi, t'es venu par hasard, t'es venu sans savoir que j'étais là, ou alors as-tu vu mes affiches, t'as l'air un peu godiche, mais moi ça va. C'est gentil d'être venu ce soir, d'être venu t'asseoir là devant moi. C'est gentil de venir sans ta femme, elle aurait fait un drame comme chaque fois. Moi tu vois, je n'ai jamais oublié le goût de tes baisers, ça me brûle encore. Rejoins
après mon tour de chant, redeviens mon amant, mon cher Victor. C'est gentil d'être venu me voir. J'ai fait mes débuts au cabaret l'année... Non, mais vous n'espériez pas que j'allais vous le dire. Disons simplement que c'était un temps que les moins de 20 ans, blablabla, blablabla. Je venais d'être engagée dans un petit cabaret de la rue Montmartre, à Paris. En fait, c'était une sorte de boîte à striptease. Oui, je tairai le nom, car il n'est pas très reluisant dans mon curriculum. Mais ce n'est pas comme stripteaseuse que j'avais été engagée. Bah, encore que j'aurais pu, j'avais ce qu'il fallait pour ça. Non, j'avais été engagée comme... Au cabaret, il y a des filles qui sur la scène se déshabillent. Elles retirent d'abord leurs gants avec des gestes élégants, puis elles font glisser leurs bas lentement de haut jusqu'en bas. Les hommes retiennent leur souffle et moi les pieds dans mes pantoufles. Je me consume de dépit, je suis la dame pipi. Petit matin, meublé d'en face, je prends des pauses devant ma glace. Je retire d'abord mes gants avec des gestes élégants, et puis je fais glisser mes pas lentement de haut jusqu'en bas. Je me fais mon propre striptease. Sans spectateur, je réalise mon fantasme de chaque nuit quand je suis la dame pipi. Les poètes sont des individus qui écrivent des choses incompréhensibles pour des gens qui font semblant de les comprendre. C'est très bien, mais pas dans un lit. Au lit, c'est la catastrophe. Ça ne vaut pas tripette. À force de se contempler le nombril, ils ont fini par oublier qu'il y avait quelque chose de nettement plus intéressant un peu plus bas. En cherchant dans mes souvenirs, je pourrais vous raconter. Je l'avais rencontré chez un ancien ministre. On me l'avait présenté comme un poète triste, un petit gars d'avenir promis à la Pléiade. Un nom à retenir, mais prétentieux et fade. Ma chemise de nuit aurait dû le séduire, mais je mourais d'ennui. Il s'était mis à lire les sonnets de Ronsard d'une voix monotone. Je te jure, j'en avais marre des sanglots de l'automne. Pendant qu'il déclamait, moi je me consumais et je pensais sans cesse: quand c'est qu'on baise, c'était vraiment le plus mauvais amant du monde. Mais j'étais subjuguée par ses bouclettes blondes pendant qu'il déclamait. Moi je me consumais
Et je pensais sans cesse qu'on sait qu'on baise. Je vais vous dire, c'est une question d'éducation. Jamais le premier soir, jamais. J'étais mignonne, ma mère. Mais des Rambo, des conquérants, des guerriers, je n'en ai pas souvent rencontré. Je pourrais même dire jamais. Et à force de se faire désirer, on finit par se faire oublier. N'écoutez pas, mesdames. Voilà le caractère des femmes. Vous voulez une chose, elles ne la veulent pas. Vous ne vous en souciez plus, elles la désirent. Mais ne le répétez pas, ça me ferait du tort. Tu n'étais pas très content hier soir quand je t'ai dit à demain, bonsoir. T'avais ton air de chien battu, une soirée foutue. T'avais payé le restaurant très cher et le spectacle Folie Bergère. Et t'es allé toucher tout seul, j'ai vu que tu faisais la gueule. Pendant un mois tu as fait le forcing, ma sortie au théâtre, au dancing. Je t'ai rien donné, t'es resté sur ton envie de conclure. Tu m'as offert un manteau de vison sans franchir le seuil de ma maison. Une rivière de diamants, j'ai trouvé ça charmant. Il faut savoir se faire désirer, mais sans exagérer. Brigitte, en 1970, chantait « Tu veux ou tu veux pas, tu veux c'est bien, si tu veux pas, tant pis. » Ah oui, mais elle pouvait se le permettre. C'est bien beau de dire « Prends-moi comme je suis ou va te faire cuire un œuf. » Oh, oh, moi, je l'ai fait une fois et je l'ai amèrement regretté. Je suis restée sans homme pendant 3 jours. L'enfer. J'ai juré que plus jamais. Mon chéri, si je te disais « Tu veux ou tu veux pas ? Tu veux, c'est bien. Si tu veux pas, tant pis. » Oh, j'aurais bien trop peur que tu me dises tant pis. J'ai des frissons glacés à l'idée de penser que tu pourrais ne plus être à côté de moi, ne plus me toucher, ne plus m'embrasser. Oui, mais quand même. Prends-moi comme je suis, ou alors laisse-moi. Je suis bien avec toi, mais voilà, c'est ainsi. Tu me prends si tu veux, avec tous mes défauts. Tu me laisses s'il faut, changer un temps soit peu. Celle que tu attendais, alors c'est bien ainsi. N'impose pas ta loi, je suis bien avec toi. Prends-moi comme je suis. Ça m'a toujours poursuivi et ça me poursuit encore. Je vous assure que ça n'a rien d'amusant. Toute ma vie, j'ai été poursuivie par cette gueuse. Elle m'a traquée, elle m'a harcelée, elle m'a poignardée. La jalousie, l'ignoble. C'est horrible, la jalousie, vous ne trouvez pas? Je sais bien que toutes les femmes ne pensent pas comme moi. Mais entre nous, mesdames, avouez, c'est bien peu de choses.
beaucoup de bruit pour rien. À côté de chez moi, il y a 3 demoiselles. Ce sont 3 sœurs horriblement pucelles. 3 vieilles pommes toutes ridées. L'une d'entre elles était dentée. La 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 la, la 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 la. L'une d'entre elles était dentée. À côté de chez moi, il y avait 3 demoiselles. C'était 3 sœurs horriblement pucelles. Elles sont mortes la semaine dernière, emportées par une grippe aviaire. La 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 la, la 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 la, emportées par une grippe aviaire. Qu'est-ce qu'on a retrouvé enterré dans leur cave? J'en vois déjà 2 ou 3 qui le savent. On a retrouvé enterré là quelques fœtus. La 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 la, la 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 la, la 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 la, quelques fœtus enterrés là. J'en voudrais un qui soit gentil, bien éduqué, un pas trop grand, pas trop petit, domestiqué, qui vienne chaque fois que je l'appelle et me foute la paix après. J'en voudrais un qui soit poilu, j'adore les poils. Question cerveau, c'est superflu, un truc normal. Je veux pas Einstein dans mon sofa. Je veux une bonne bête, c'est bête. J'en veux un qui soit câlinou, évidemment. Qui soit toujours à mes genoux, assidûment. Un qui sache fermer sa gueule, même quand je l'engueule. C'est là mon désir le plus cher. Alors mon cher, c'est bientôt mon anniversaire. Si tu veux me plaire, offre-moi un caniche blanc. C'est le cadeau que j'attends. C'est joli ce que tu joues. Une nouvelle chanson? J'avais remarqué justement que tu l'as jouée tout à l'heure, avant le spectacle, pendant les essais d'éclairage. Tu avais dit que désormais tu n'écrirais plus que pour moi. Ah, elle te plaisait, la blondasse. Je l'ai remarqué tout de suite. Tu étais rouge comme un graticule né dans ses nichons. Ah, si tu avais pu te voir. C'est joli, ça. La la, la la la, la la la. Dis-moi quelque chose de gentil. Dis-moi, par exemple, que tu n'aimes que moi. Quel est moi, quel soleil dans ma vie. Si tu me dis quelque chose de gentil. Dis-moi quelque chose de très doux.
mots un petit peu fous et prends-moi dans tes bras, mon chéri, à mi-voix. Dis-moi quelque chose de gentil. Dis-moi quelque chose de gentil. I love you. Moi aussi. J'ai envie de tendresse, j'ai envie de simplicité, j'ai envie de caresse, j'ai envie de complicité. J'ai envie de feu de bois, j'ai envie de collines, j'ai envie d'être moi. J'ai envie de m'appeler Jacqueline. J'ai envie que tu me dises des bêtises. J'ai envie de toi. Sans cesse. J'ai encore tout là dans ma tête. Le temps, tu vois, n'efface rien. Les souvenirs, ça va, ça vient. Y a pas de répit, c'est du perpète. Il y avait ce petit bistrot juste à la sortie du métro, numéro 6 de la rue Blanche. On s'y retrouvait chaque dimanche. Chocolat chaud et café crème, avec les yeux on se disait je t'aime. J'ai encore tout là dans ma tête. Puis on allait jusqu'au métro, traînant le pas, le cœur bien gros, redoutant le cruel moment où se séparent les amants, tu sais. C'était pas la même direction. Chacun allait vers sa station. Dimanche prochain, dernier baiser, même heure au bistrot du coin. Mon Dieu, que les hommes sont bêtes. Tellement bêtes que c'est un plaisir de les rouler dans la farine. Moi, je m'adonne à cette occupation depuis des années et je ne m'en lasse pas. Tenez, un trait de leur caractère. Si vous leur êtes fidèle, ils vous surveillent, ils vous accusent, ils vous soupçonnent, ils vous espionnent. Si vous leur êtes infidèle, même si les preuves sont évidentes, bon, ils ne le croient pas, ils sont trop orgueilleux. Pour eux, c'est un jeu que nous jouons pour titiller leur jalousie. Mais pensez, à eux, on ne la fait pas. Voyons, le mâle dominateur. Allons, mesdames, est-ce que l'on trompe un homme comme ça? Beau, intelligent, génial. Mon Dieu, que les hommes sont bêtes. Il a dû commencer à faire les 100 pas tout seul dans le noir. Monsieur est agacé quand il ne me voit pas en rentrant le soir. Il
va s'imaginer que je suis dans le lit d'un autre homme que lui. Eh bien, pour une fois, pour cette fois, ce sera vrai. Quand le moindre de vos gestes a besoin d'explications, quand l'amour se manifeste sous la forme d'un soupçon, quand pour le moindre sourire, c'est le drame à la maison, quand une âme qui soupire doit avoir une raison, alors une envie folle vient de changer le ciel, de voyage en gondole et de chambre d'hôtel. Dans une heure d'ici, je devrais affronter son ressentiment. Quand je lui aurais dit l'exacte vérité que j'ai un amant, il ne me croira pas, il est trop orgueilleux. J'aurai les larmes aux yeux. Eh bien, pour une fois, pour cette fois. Un petit cabaret de la rue Blanche. Patron corse, caïd du milieu, 2 poches revolver à son pantalon, l'une qui contenait en permanence une épaisse liasse de billets de banque, l'autre un revolver. Quand il nous payait, il sortait la liasse et commençait la distribution. Bon, pas question de sécu ni d'intermittence. Il y avait une drôle de faune qui fréquentait ce cabaret. Des voyous, des marlous, des loulous, des laissés pour compte, des obsédés, des coincés. Quelquefois, des gens ordinaires, simplement en quête d'un peu de chaleur humaine. Au cabaret, comme tous les soirs, elle vient s'asseoir sur le tabouret du bar. Elle allume une cigarette, croise un peu haut ses gambettes. Elle se donne l'air mystérieux de l'ange bleu. Au cabaret, comme tous les soirs, pianiste noir pleure le blues dans le noir. Il a provision de whisky pour aller au bout de la nuit, comme c'est triste une soirée au cabaret. Au cabaret, comme tous les soirs, il vient s'asseoir à l'autre bout du comptoir. Il veut pas rentrer chez lui on crève d'ennui. Ici il se donne l'illusion de la passion. Au cabaret, comme tous les soirs, cœur plein d'espoir, ils ont dansé dans le noir. Et le rêve les accompagne dans les bulles de champagne jusqu'à la fin de la soirée au cabaret. Pianiste noir ferme le couvercle sur les touches d'ivoire. Le patron éteint la lumière, l'ouvreuse ferme les vestiaires. On se dit au revoir, à demain soir au cabaret. On se dit au revoir, à demain soir au cabaret. La première fois que j'ai chanté sur scène, c'était dans un petit cabaret de Pigalle. Imaginez une salle minuscule, sombre, perpétuellement enfumée. Et dans un coin,
une estrade, minuscule elle aussi, tout juste la place du tabouret sur lequel venait s'asseoir le chanteur ou la chanteuse. Un projecteur unique entre le bar et la porte des WC, un piano droit, rongé de verre, qui n'était pas le verre de Macorlan ou d'Apollinaire. Le pianiste, c'était Maxime Barthélemy. Il jouait toute la nuit et nous accompagnait. Oui, je dis nous, car nous étions là toute une bande. Nous apprenions notre métier en direct, devant le public. Quelquefois, nous avions du succès, et quelquefois, nous faisions siffler. Oui, nous sommes toute une bande à nous être fait siffler sur cette estrade minuscule, assis sur ce tabouret, accompagné par Maxime. Il y avait là Moustaki, Guy Béard, Pierre Perret, Jean Ferrat. Nous chantions 3 ou 4 chansons, puis nos partitions sous le bras, vite nous courions vers un autre cabaret, une autre scène minuscule, un autre tabouret. Nous en faisions 5 ou 6 dans la nuit. Nous étions des va-nu-pieds. Nous étions des intermitteux, des intermittents, des interminables. Un jour brillant, un jour minable. Mais c'était ça le métier. Je suis une petite chose fragile. J'aime qu'on m'offre une rose idylle. Je fais des rêves de tendresse, d'une main qui me caresse les cheveux. Un baiser au coin de la bouche, léger comme le vol d'une mouche, et je veux m'envoler sur un blanc nuage. Je veux que tu m'emmènes en voyage. Je veux surtout que tu me dises je t'aime. Que tu m'écrives des poèmes. Je rêve d'un type qui me cupute, qui m'emmène à la Jamaïque, un qui me fasse boire à la barrique du rhum, à la barrique. Je rêve d'un type qui me culbute, qui me fasse connaître le rire. Je suis une petite chose fragile. J'aime qu'on m'offre une rose idylle. Je fais des rêves de tendresse, d'une main qui me caresse les cheveux, d'un baiser au coin de la bouche, léger comme le vol d'une mouche, et je veux. Je suis une petite chose fragile. J'aime qu'on m'offre une rose idylle. Et bien voilà, mesdames et messieurs, c'est le moment, on va se dire adieu. Peut-être qu'un jour on se retrouvera. Qui peut savoir ce que demain sera? Dire vrai
je serais bien resté. Mais le temps passe et je dois vous quitter. Il y a des millions de choses que je dois faire. Je ne m'en plains pas, c'est pas pour me déplaire. Il faut savoir que je suis surbooké. Une vie de dingue, une vie compliquée. Je pourrais vous faire voir mon agenda. Ça vous ferait peur, je ne m'appartiens pas. Dès le matin, à la salle de finesse, je tiens la forme, je soigne ma souplesse. Et puis je cours à mon cours de théâtre. Je suis tour à tour, Chimène ou Cléopâtre. J'ai rendez-vous avec une copine. L'après-midi, on va faire les vitrines. Et puis le soir, dîner en tête à tête avec un gars qui a la grosse galette. La nuit venue, en robe de gala, quand je chante pas avec ces ringards-là. À l'opéra, je fais une apparition au bras du type qu'a payé l'addition. J'ai des amis, l'amitié ça se cultive. C'est ce que j'essaie de faire comprendre à Yves. Je peux pas passer toutes mes nuits avec toi. Faut partager, même si tu n'aimes pas ça. Alors voilà, mesdames et messieurs, c'est le moment, on va se dire adieu. Merci d'être venu me voir ce soir. Non pas adieu, simplement au revoir. Mesdames et messieurs, je tiens à préciser que j'ai chanté ce soir Contrainte et forcée. Contrainte et forcée par le monsieur qui est là, derrière le piano, qui nous terrorise, qui nous traumatise et qui, sous le prétexte qu'il est le compositeur de tout ce que vous avez entendu ce soir, me fait dire des choses que je ne pense pas. À la contrebasse, Michel Pratt. À la batterie, William Léon. Et au piano, Yves Michel. Quoi qu'il en soit, si tu veux, je passerai la nuit avec toi. Il y a des choses qu'on ne peut pas remettre au lendemain. Bye bye!